Seigneur mon Dieu, Père bien-aimé et fidèle, en cette nuit où le silence commence à recouvrir la terre comme un doux manteau, je me tiens devant toi, le cœur rempli de gratitude et de révérence. Le jour touche à sa fin, et avant que le sommeil n'emporte mon corps fatigué, je veux, Seigneur, ouvrir mon âme devant toi et t'offrir tout ce que j'ai vécu, tout ce que j'ai ressenti, tout ce que je porte en moi en cet instant. Car tu es le Dieu qui me scrute et qui me connaît, le Dieu qui a été avec moi à chaque instant depuis l'aube jusqu'à maintenant, le Dieu qui ne m'a jamais laissé seul, même si bien souvent j'ai oublié ta présence. Père, merci. Merci pour le don de la vie renouvelée une fois de plus aujourd'hui. Merci pour les petites choses que je ne remarque même pas souvent, mais qui sont les signes de ta sollicitude. L'air que je respire, la nourriture qui a été sur ma table, l'abri qui a protégé mon corps, le travail qui a occupé mes mains, les visages qui ont croisé mon chemin. Merci même pour les difficultés que j'ai rencontrées, car je sais que même en elles, tu étais à mes côtés, m'enseignant, me façonnant, éveillant en moi une foi plus vivante et une confiance plus profonde. En cet instant où tout s'apaise autour de moi, je veux aussi apaiser mon cœur. Je veux faire comme le dit ta parole. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Psaume 46, verset 10. Je veux faire taire en moi la voix de la précipitation, de l'inquiétude, de l'anxiété qui si souvent vole ma paix. Car maintenant, Père, il n'y a que toi et moi. Maintenant, en ce moment de dévotion, il n'y a pas de place pour les distractions du monde, pas de place pour le bruit du dehors. Il n'y a que ton regard sur moi, que ton amour qui m'enveloppe comme une étreinte invisible, qui me soutient et m'accueille. Seigneur, en cette nuit je te loue, car, bien que je sois si petit devant ta grandeur, je suis vu par toi. Bien que je sois si faillible, je suis aimé. Bien que je sois si limité, je suis gardé par tes mains éternelles. Comment ne pas te rendre grâce, Père, en me souvenant des fois où j'ai failli abandonner et où j'ai été soutenu sans même comprendre comment? Comment ne pas te remercier pour chaque délivrance invisible, pour chaque fois où le mal a été écarté sans que je le sache? Comment ne pas bénir ton nom pour tout le bien que tu as fait et que tu fais pour moi, même quand je ne le mérite pas, même quand je ne le demande pas? Ô Dieu, je me souviens maintenant de tant de choses de cette journée. Des moments de joie, des paroles bienveillantes que j'ai entendues, des sourires qui ont croisé mon chemin, mais aussi des difficultés, des luttes intérieures, des paroles qui ont blessé, des pensées qui m'ont pesé. Et tout cela, Seigneur, je le dépose devant toi. Je ne veux rien garder pour moi, je ne veux rien cacher. Ce qui fut bon, je te l'offre en louange. Ce qui fut difficile, je te le remets avec confiance. Ce qui m'a réjoui, je te l'offre en gratitude. Ce qui m'a blessé, je te le remets comme une demande de guérison. Car je sais que ce n'est qu'en toi que je peux véritablement me reposer. Ce n'est qu'en toi que je trouve le soulagement de la fatigue du corps et du poids de l'âme. Seigneur, comme le jour fut long, et combien de fois il m'a semblé plus grand que mes forces. Mais maintenant, à la tombée de la nuit, en sentant ta présence qui m'enveloppe, je comprends. J'ai été porté dans tes bras quand je croyais marcher seul. J'ai été soutenu par ta grâce quand mes jambes vacillaient déjà. J'ai été gardé par ton amour quand le découragement voulait m'envahir. Et c'est pourquoi, mon Père, je me rends à toi. Je te rends grâce car tu es bon et ta miséricorde dure à toujours. Dans cette prière du soir, je veux aussi, Seigneur, ouvrir mon cœur avec sincérité et humilité. Je viens comme un enfant qui a besoin des bras de son père. Je viens comme une brebis fatiguée qui a besoin du berger pour la guider vers le repos. Je viens comme celui qui, à la fin du jour, reconnaît tout ce que j'ai, tout ce que je suis, tout ce que j'ai accompli, tout ce que j'ai vaincu, tout cela vient de toi. Et ce que je n'ai pas encore accompli, ce que je n'ai pas encore compris, ce qui me fait encore souffrir, ce qui me manque encore, je te le remets aussi, car je sais que tu prends soin de moi avec un amour et un zèle infini. Père bien-aimé, en cette nuit je te demande, prépare mon cœur au repos, que mon corps trouve le repos nécessaire, mais que mon âme trouve le véritable repos en toi, que le sommeil vienne léger, serein, tranquille, comme un cadeau de ta bonté, que mon esprit reste uni au tien pendant mon sommeil,
et qu'au réveil mes yeux s'ouvrent pour te louer à nouveau. Que cette nuit soit un temps de guérison, de renouveau, de paix. Que cette prière soit comme un baume, comme une rivière aux eaux calmes, comme un murmure de ton amour à mon oreille. Et s'il y a encore en moi quelque inquiétude, quelque peur cachée, quelque culpabilité pesante, quelque rancune qui m'enchaîne, je te prie, touche le plus profond de mon être et transforme. Je ne veux pas emporter dans mon sommeil ce qui ne me fait pas du bien. Je ne veux pas m'endormir en portant les fardeaux que tu m'as déjà demandé de déposer à tes pieds. Aide-moi, ô Dieu, à faire plus confiance, à remettre vraiment, à me reposer pleinement en toi. Que cette prière nocturne soit, Seigneur, un autel élevé dans le silence de ma chambre, un autel où je t'offre ma journée, mon cœur, ma vie. Que ton Saint-Esprit m'enveloppe maintenant, remplissant cet endroit de ta paix. Que ton amour chasse toute crainte. Que ta grâce couvre mes pensées. Que ta main puissante garde mon repos. Et que ton nom, Seigneur, soit exalté pour tout ce que tu as déjà fait, pour tout ce que tu fais, et pour tout ce que tu feras encore. Merci, Père, car avant même que mes yeux se ferment, tu veilles déjà sur moi. Comme le dit ta parole, je me couche et aussitôt je m'endors en paix. Car toi seul, Seigneur, tu me fais vivre en sécurité. Psaume 4, verset 8. Et c'est dans cette certitude que je me remets à toi en cette nuit. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, Père de miséricorde et d'amour éternel, en cette nuit où les cieux se sont déjà revêtus d'obscurité et où les étoiles commencent à briller comme des témoins silencieux de ta grandeur, je demeure devant toi, le cœur nu et sans masque. S'il est une chose que mon âme désire en cet instant, Seigneur, c'est de me répandre devant ton trône avec toute la vérité qui est en moi, avec toute l'humilité que je parviens à trouver en mon être. Car je sais, ô Dieu, que tu vois ce qui est caché, que rien en moi ne peut être dissimulé à ton regard saint. Je sais que devant ta lumière, les ombres de mon intérieur se dévoilent, et c'est pourquoi je viens avec repentir, avec confession, avec le désir sincère d'être restauré par tes mains. Père bien-aimé, en regardant mon jour et les jours qui sont déjà passés, je ne peux m'empêcher de voir combien de fois j'ai failli. Combien de fois, Seigneur, mon cœur s'est incliné vers ce qui ne te plaît pas. Combien de fois j'ai laissé des pensées impures habiter en moi. Combien de fois des paroles dures sont sorties de mes lèvres. Combien de fois des gestes égoïstes ont marqué mes actions. Combien de fois j'ai laissé l'orgueil guider mes décisions. Combien de fois j'ai fermé mes oreilles à ta voix et préféré suivre mes propres chemins. Et maintenant, à la tombée de la nuit, je ne veux pas emporter avec moi dans mon repos ces fautes, ces blessures ouvertes par mes propres mains. Je veux, Seigneur, déposer tout cela à tes pieds et te supplier. Aie pitié de moi. Ô Dieu, pardonne-moi les fois où je t'ai relégué au second plan, les moments où mon cœur s'est distrait par les choses passagères de ce monde et a oublié ce qui est éternel. Pardonne-moi les fois où j'ai plus compté sur mes forces que sur ta puissance, les fois où j'ai cherché des solutions humaines à des problèmes que toi seul pouvais résoudre. Pardonne-moi les fois où, même en priant, mon cœur était éloigné, mon esprit distrait, mon âme froide. Pardonne-moi, Seigneur, lorsque j'ai laissé la peur être plus grande que la foi, lorsque j'ai laissé la colère étouffer l'amour, lorsque j'ai laissé l'angoisse étouffer l'espérance. Seigneur, comme le dit ta parole, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Première épître de Jean, chapitre 1, verset 9. Et c'est sur cette promesse que je m'appuie ce soir, où je désire être purifié, être restauré, être renouvelé par toi. Je ne viens pas, ô Dieu, avec des excuses. Je ne viens pas avec des justifications. Je ne viens pas pour essayer de cacher mes fautes. Je viens avec l'âme exposée, je viens avec les mains vides, je viens avec le cœur brisé. Comme le psalmiste, je dis, « Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit droit. » Psaume 50 et un verset 10. Car toi seul peux transformer ce que je suis. Toi seul peux guérir ce qui est blessé en moi. Toi seul peux me rendre nouveau encore une fois. Père, je reconnais, je dépends de toi pour tout.
Je dépends de toi pour me lever et pour m'endormir, pour parler et pour me taire, pour agir et pour attendre. Je dépends de toi pour avoir de la force dans les luttes et de la paix dans les jours tranquilles. Je dépends de toi pour ne pas me perdre dans mes propres voies. Et ce qui est le plus douloureux, Seigneur, c'est de constater que, tout en dépendant tant de toi, j'ai si souvent essayé de marcher seul. Si souvent j'ai voulu prendre le contrôle, décider par moi-même, agir à ma manière. Si souvent j'ai résisté à ton toucher, j'ai fermé les yeux à tes signes, j'ai endurci mon cœur à tes appels. Pardonne-moi, Père, je ne veux plus vivre ainsi. Je veux apprendre à être vraiment dépendant, comme un enfant qui se confie aux bras de son Père, comme une brebis qui se livre aux soins du berger. Seigneur, dans cette prière nocturne, je te demande non seulement de pardonner mes fautes, mais aussi de me donner un cœur sensible à ton esprit. Que je sois capable de percevoir ton souffle, d'entendre ton murmure, de suivre tes pas. Je ne veux plus tourner en rond, je ne veux plus trébucher sur les mêmes pierres. Je ne veux plus répéter les mêmes erreurs par manque d'abandon, par manque de vigilance, par manque d'amour. Apprends-moi à t'aimer par-dessus tout, Seigneur. Apprends-moi à te chercher avant toute chose, à te placer au centre de ma vie, à donner la priorité à ta volonté avant mes désirs. Ô Dieu, comme il est bon de pouvoir ouvrir ainsi son cœur, sans réserve, sans crainte, car je sais que tu ne rejettes pas un cœur brisé et contrit, Psaume 51, verset 17. Je sais que ta grâce est plus grande que mes péchés, que ta miséricorde est plus large que mes fautes, que ton amour est plus profond que mes abîmes. Et c'est pourquoi je viens, parce que je crois que tu m'accueilles, tu me pardonnes, tu me relèves, tu me transformes. Parce que je crois que tu es le Dieu qui fait toutes choses nouvelles, le Dieu qui efface les transgressions et ne s'en souvient plus. Ésaïe chapitre 43 verset 25. Père, ce soir je confesse non seulement les péchés visibles, mais aussi ceux que personne ne voit. Les pensées qui ne devraient pas demeurer en moi, les intentions tordues, les jugements hâtifs, les sentiments qui rongent en silence. Je te remets, Seigneur, ce qu'il y a de plus caché en moi, car je sais que tu vois tout et que tu peux tout restaurer. Je sais que tu peux arracher la racine amère avant qu'elle ne pousse, purifier la source avant que l'eau ne soit contaminée. Alors viens, Seigneur, avec ton esprit, et purifie-moi de l'intérieur. Que ta vérité entre dans les recoins les plus cachés de mon être, et en chasse tout mensonge, toute tromperie, toute illusion. Aide-moi, Seigneur, à pardonner comme tu me pardonnes. Car bien souvent je porte en moi des rancunes qui m'enchaînent, des ressentiments qui m'alourdissent, des souvenirs qui blessent, et je sais que cela ne vient pas de toi. Je sais que tu m'appelles à la liberté, à la légèreté, à l'amour. Alors, Père, tout comme je te demande ton pardon, je te demande la force de pardonner moi aussi. Apprends-moi à lâcher ce qui ne construit pas, à laisser au passé ce qui doit y rester, à regarder les autres avec les yeux de la grâce et non du jugement. Seigneur, ma prière ce soir est comme celle du publicain. Ô Dieu, sois apaisé envers moi, qui suis un pécheur. Luc, chapitre 18, verset 13. Je sais qui je suis sans toi, faible, perdu, vulnérable, incapable de bien faire par moi-même. Mais je sais qui je peux être en toi, fortifié par ta grâce, guidé par ta main, transformé par ton amour. Et c'est cet être renouvelé que je désire être. C'est cette vie nouvelle que je te demande. C'est cette histoire réécrite que j'aspire à vivre, jour après jour, nuit après nuit, toujours à tes pieds. Que cette nuit, Seigneur, soit un jalon sur mon chemin. Que le repos qui s'approche vienne comme le signe de ta paix, comme le sceau de ton pardon, comme la promesse de ta restauration. Que je m'endorme l'âme légère, l'esprit pur, le cœur plein de la certitude que je t'appartiens. Et si demain viennent de nouveaux combats, que je les affronte avec la confiance de celui qui sait qu'il est déjà pardonné, aimé, accepté et gardé par toi. Merci Seigneur pour ta patience envers moi. Merci car tu ne te lasses pas de m'écouter. Tu ne renonces pas à moi. Tu ne fermes pas tes bras à celui qui revient repentant. Merci car, comme le père de la parabole, tu cours à la rencontre du fils qui revient. Tu l'enlaces, tu le restaures,
tu le rends nouveau. Merci car je sais que cette nuit ton étreinte m'enveloppe, ton amour me couvre, ta paix me garde. Au nom de Jésus, l'agneau qui ôte le péché du monde et qui m'a racheté au prix de son sang, je prie, je confesse, je me livre. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père d'amour et de fidélité, en cette nuit où l'obscurité repose sur la terre et où le silence devient plus profond, je reste devant toi, ouvrant mon cœur comme celui qui sait qu'il se tient devant le Dieu qui voit tout, qui sait tout, qui peut tout. Je t'ai déjà remercié pour la journée qui s'achève. Je t'ai déjà confessé les fautes de mon chemin. Et maintenant, Père, je viens à toi avec une prière pleine d'espérance, pleine de confiance, pleine de foi. Étends sur moi, sur ma maison, sur ceux que j'aime, ta protection divine. Que cette nuit soit un refuge sous tes ailes. Que le repos qui approche soit gardé par ta main puissante. Seigneur, je te demande, entre dans ma maison avec ta paix. Que ton esprit remplisse chaque coin de cette maison. Que nul espace ne soit vide de ta présence. Que les chambres, le salon, la cuisine, chaque pièce soit maintenant touchée par ta grâce. Que les murs de ce lieu soient comme des murailles invisibles, élevées par ton amour. Des murailles qui empêchent l'entrée de tout mal, de toute angoisse, de toute oppression, de toute peur. Père, que cette maison soit un abri pour ton esprit, un lieu où les anges du Seigneur campent autour et protègent chacun de ceux qui y habitent. Ta parole dit, Seigneur, que l'ange du Seigneur campe autour de ceux qui le craignent et il les délivre. Psaume 34, 7. Et c'est sur cette promesse que je m'appuie maintenant. Je te supplie, envoie tes anges, Père, qu'ils montent la garde cette nuit, qu'ils veillent sur mon sommeil, qu'ils protègent chaque porte, chaque fenêtre, chaque entrée de cette maison, que toute attaque du mal soit repoussée au nom de Jésus, qu'aucune flèche enflammée de l'ennemi n'ait de pouvoir contre nous, qu'aucun esprit de trouble, de confusion, de discorde ne trouve place ici. Seigneur, que ta paix règne en ce lieu, une paix que le monde ne connaît pas, une paix qui surpasse toute intelligence. Philippiens 4, 7. Père bien-aimé, je te prie pour ma famille, pour ceux qui dorment sous ce toit et pour ceux qui sont loin physiquement, mais si proches de mon cœur. Garde, Seigneur, chacun d'eux. Que ton regard soit sur ceux qui sont dans cette maison, sur ceux qui sont dans d'autres villes, en d'autres lieux, où qu'ils soient. Que ton bras les atteigne maintenant, que ton amour les entoure, que ta main les protège, que ton esprit les console. Seigneur, je ne peux pas être partout, mais toi, tu le peux. Je ne peux pas garder tout le monde, mais toi, tu es le Dieu qui ne dort pas, le Dieu qui veille, le Dieu qui prend soin de ses enfants en tout temps. Visite les chambres, Seigneur. Visite le lit de chaque fils, de chaque fille. Que le sommeil vienne léger, serein, tranquille. Que les soucis se dissipent comme la brume au lever du soleil. Que les peurs disparaissent devant ta présence. Que les cauchemars n'aient pas de place. Que les nuits soient pleines de rêves de paix, d'espérance, de promesses. Que les mauvais souvenirs ne reviennent pas dans le silence de la nuit pour affliger le cœur. Qu'aucun esprit d'accusation, d'oppression, d'inquiétude ne trouve de place. Père, que les anges du Seigneur gardent même nos pensées pendant que nous dormons. Que tes chants nous bercent, que ta voix nous console dans le silence. Seigneur, je te demande, couvre ma maison du sang de Jésus. Comme le peuple d'Israël marqua les linteaux des portes avec le sang de l'agneau et fut épargné de la destruction, Exode 12, 7, 13. Ainsi je te supplie, que le sang de ton Fils soit le signe de ton alliance sur cette maison. Que toute force contraire soit empêchée de nous atteindre, que toute flèche du mal soit brisée avant d'arriver, que tout piège de l'ennemi soit défait par la puissance de ton nom. Car tu es mon refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Psaume 91, 2. Protège aussi, Seigneur, mon cœur cette nuit. Garde mes pensées, mes sentiments, mes émotions. Ne permets pas que l'inquiétude du lendemain me prive du repos que tu as préparé pour moi aujourd'hui. Ne permets pas que le poids du passé se couche avec moi dans ce lit. Ne permets pas que les blessures du cœur m'empêchent de dormir.
Que ta main soit sur moi comme un baume, guérissant, consolant, apportant soulagement, apportant paix. Que ton esprit soit le souffle qui apaise mon âme, le vent doux qui dissipe les nuages sombres en moi. Seigneur, que ma maison soit un lieu de réconciliation. S'il y a des tensions, que ta paix les dissolve. S'il y a des blessures, que ton amour les guérisse. S'il y a des distances entre les cœurs, que ton esprit les rapproche. Que cette nuit, tu viennes comme le Dieu de la restauration, réparant ce qui est brisé, unissant ce qui est séparé, guérissant ce qui est blessé. Que cette maison soit vraiment le lieu où tu habites, où tu règnes, où tu es le bienvenu dans chaque détail. Que ta bénédiction soit sur chaque petit geste dans cette maison, sur la fermeture des portes, sur l'extinction des lumières, sur le coucher et le lever. Que chaque acte simple de la routine nocturne soit un acte d'abandon entre tes mains. Que, en me couchant, je me couche en toi. Que, en fermant les yeux, je les ferme dans la certitude que je suis gardé par toi. Que, en m'endormant, je m'endorme dans les bras du Père qui veille sur ses enfants avec un amour infatigable. Père, que les murs de ma maison soient comme les murs de Jérusalem, entourés de ta protection. Zacharie 2, 5. Qu'aucune brèche ne soit ouverte au mal, qu'aucune fissure ne soit laissée par négligence. Que le Seigneur soit notre bouclier, notre défenseur, notre gardien. Que chaque nuit, à chaque nouveau crépuscule, nous puissions nous reposer dans la certitude que tu es avec nous. Qu'aucun malheur ne nous arrivera, qu'aucun fléau n'approchera de notre tente. Psaume 91, 10. Seigneur, cette nuit je te prie pour ceux qui sont sous le même toit que moi. S'il y a de la fatigue, que le Seigneur apporte vigueur. S'il y a de la tristesse, que le Seigneur répande la joie. S'il y a du découragement, que le Seigneur renouvelle l'espérance. S'il y a des doutes, que le Seigneur apporte la direction. S'il y a des douleurs dans le corps ou dans l'âme, que le Seigneur vienne avec la guérison. Et s'il y a quelqu'un qui cette nuit s'endort avec des larmes aux yeux, que le Seigneur les essuie et les transforme en chants de joie au matin. Psaume 30, 5. Je te demande, mon Dieu, que ma maison soit toujours un lieu de paix. Que quiconque franchit ses portes ressente ton amour, ressente tes soins, ressente ta présence. Que chaque pièce de cette maison soit consacrée au Seigneur. Que ton nom soit exalté ici, non seulement par les paroles, mais par les gestes, par les choix, par la manière de vivre. Que les murs de cette maison racontent une histoire de foi, d'amour, de communion. Que cette maison soit un autel vivant pour le Seigneur, un lieu où les cœurs se rendent, où ta volonté est recherchée, où ta parole est honorée. Seigneur, avant que le sommeil ne vienne, je te demande d'ôter de moi toute peur, la peur du lendemain, la peur de ce que je ne peux pas contrôler, la peur de l'inconnu. Car je sais que tu es devant toute chose. Je sais que tu as déjà préparé demain, que tu as déjà écrit les détails de mon aube. Et parce que tu es au contrôle, je peux me reposer. Parce que tu es pour moi, je n'ai pas à craindre. Parce que tu es le Dieu qui garde Israël et qui ne dort ni ne sommeille. Psaume 121, 4. Je peux te confier ma nuit, mon sommeil, mes rêves. Que cette prière, Seigneur, monte jusqu'à ton trône comme un parfum agréable. Que les anges apportent devant toi chaque parole, chaque supplication, chaque larme, chaque silence de mon cœur. Que le Seigneur reçoive cet abandon et répande sur moi et sur ma maison une nuit de paix, de protection, de repos. Et qu'en me réveillant, je puisse dire: jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. 1 Samuel 7, 12. Que le nouveau jour se lève comme un témoignage vivant de ta fidélité. Au nom de Jésus, mon Sauveur et mon Roi, je prie, je fais confiance, je me repose. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père d'éternité et de bonté, en cette nuit où le monde se tait et où les cieux s'étendent sur nous comme un voile de mystère et de paix, je demeure devant toi en prière, avec un cœur encore plus soumis, une âme encore plus ouverte, un esprit profondément avide de te rencontrer en ce moment sacré. Je t'ai déjà remercié pour ce jour. J'ai déjà confessé mes fautes. J'ai déjà supplié ta protection pour mon foyer et pour ceux que j'aime. Maintenant, Père, je viens à toi pour déclarer ma foi,
pour réaffirmer devant toi que, malgré les afflictions, les combats et les ombres de la nuit, je me confie en ton amour et j'espère, de toute mon âme, l'accomplissement de tes promesses éternelles. Seigneur, le jour est passé, emportant avec lui tant de batailles intérieures et extérieures. Il y a eu des moments où ma force paraissait bien faible, où le poids de la vie menaçait d'écraser l'espérance en moi. Des instants où les doutes ont soufflé comme un vent violent sur la maison de ma foi, tentant de l'ébranler, de la renverser. Mais cette nuit, je lève les yeux vers toi et je déclare « Tu es mon Dieu, et en toi est ma confiance. » Comme le dit ta parole, « L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je crainte ?» Psaume 27, verset 1. Père, le monde autour de moi me fait souvent peur. Les nouvelles qui arrivent, les dangers qui rôdent, les incertitudes qui surgissent à chaque nouveau jour. Mais en cette nuit, je choisis de me reposer sur ta promesse. Je choisis de croire que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Première épître de Jean, chapitre 4, verset 4. Je choisis de croire qu'aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Ésaïe, chapitre 54, verset 17. Je choisis de croire que tu es le Dieu qui donne la force à celui qui est fatigué et qui augmente la vigueur de celui qui est sans force. Ésaïe, chapitre 40, verset 29. Je choisis, Seigneur, parce que je sais que ton amour ne faillit jamais, que ta fidélité est inébranlable, que ta parole est une vérité qui ne passe point. Ô Dieu, cette nuit je te prie, augmente ma foi, renforce en moi la certitude que tes promesses sont plus réelles que toute circonstance. Que même lorsque mes yeux ne voient pas d'issue, mon cœur croit à l'impossible. Que même lorsque la terre semble s'ouvrir sous mes pieds, je sache que tu es le rocher solide qui me soutient. Que même lorsque mes larmes brouillent ma vision, mon esprit s'attache à ce qui est éternel, à ce qui vient de toi, à ce qui ne sera jamais ébranlé. Seigneur, comme le dit ta parole, nous sommes pressés de toute manière, mais non réduits à l'extrémité, dans la détresse, mais non dans le désespoir, persécutés, mais non abandonnés, abattus, mais non perdus. Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 4, versets 8 et 9. Et c'est cette victoire que je te demande. La victoire de l'âme qui reste debout, même au milieu des tempêtes. La victoire du cœur qui continue d'aimer, même lorsqu'il est blessé. La victoire de l'esprit qui continue de croire, même lorsque tout autour semble dire le contraire. Père bien-aimé, je sais que les luttes font partie du chemin. Je sais que tu ne m'as pas promis l'absence de tribulation, mais ta présence au sein d'elle. Tu n'as pas dit qu'il n'y aurait pas de douleur, mais que tu serais avec moi dans chacune d'elles. Tu n'as pas promis qu'il n'y aurait pas de vallée, mais que dans la vallée, ta main me guiderait. Tu n'as pas promis qu'il n'y aurait pas de tempête, mais que dans la tempête, ton Fils marcherait sur les eaux en disant « C'est moi, n'ayez pas peur ». Évangile selon Matthieu chapitre 14, verset 27. Et c'est pourquoi, Père, même lorsque la nuit est sombre, même lorsque les réponses tardent à venir, même lorsque les portes restent fermées, je choisis de croire, je choisis d'attendre, je choisis de me confier en ton temps, en ta manière d'agir, en ta volonté, qui est toujours bonne, agréable et parfaite. Épître aux Romains, chapitre 12, verset 2. Seigneur, cette nuit je te demande que ton Saint-Esprit renouvelle mon espérance, que ton souffle apporte une vie nouvelle à ce qui en moi est fatigué, à ce qui en moi est vieilli, à ce qui en moi est fragile. Que mes yeux contemplent l'aube du nouveau jour avec une sainte attente. Que demain mon cœur s'éveille plein de confiance en ce Dieu qui a déjà préparé le chemin, en ce Dieu qui marche devant moi, en ce Dieu qui aplanit les sentiers tortueux, brise les portes d'airain et met en pièces les verrous de fer. Ésaïe chapitre 45, verset 2. Que nulle affliction ne soit plus grande que le souvenir de ton amour. Que nulle douleur ne soit plus grande que la certitude de ta présence. Que nulle défaite apparente n'efface l'espérance de la victoire qui vient de toi. Car ta parole déclare, Seigneur, « Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. » Épître aux Romains, chapitre 8, verset 37. Et c'est dans cette vérité que je trouve mon repos.
Je suis plus que vainqueur, non parce que je suis fort, non parce que je suis capable, mais parce que je suis à toi, parce que j'ai été acheté à grand prix, parce que j'ai été racheté par le sang de l'agneau, parce que ton amour m'enveloppe et me soutient. Père, cette nuit je te prie aussi que ton esprit m'aide à garder mes pensées fixées sur ta vérité. Que je ne me perde pas dans les labyrinthes du doute, que je ne me noie pas dans les mers de l'anxiété, que je ne cède pas aux mensonges de l'ennemi, que mes pensées demeurent sur ce qui édifie, sur ce qui apporte la paix, sur ce qui fortifie la foi, que je sois comme cet arbre planté près des eaux, qui ne craint point la chaleur et dont le feuillage reste toujours vert. Jérémie chapitre 17, verset 8. Que mon âme trouve son repos en toi, que mon esprit s'ancre dans ta parole, que mon cœur s'affermisse dans tes promesses. Seigneur, s'il est une chose que je te demande de tout l'élan sincère de mon être, c'est de ne pas permettre que les afflictions de ce monde étouffent en moi la voix de l'espérance. Que je sois capable de regarder vers l'avenir avec les yeux de la foi, de voir au-delà du présent, de contempler avec les yeux de l'esprit ce que tu es déjà en train d'accomplir, ce que tu accompliras encore, car tu es le Dieu qui ne faillit pas, le Dieu qui commence et qui achève, le Dieu qui accomplit ce qu'il promet. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Apocalypse, chapitre 22, verset 13. Et en toi, toutes choses trouvent leur sens. En toi, toutes choses trouvent leur but. En toi, toutes choses s'accomplissent. Que cette nuit, je m'endorme avec cette certitude qui réchauffe mon cœur. Le Seigneur est pour moi, et rien, absolument rien ne pourra me séparer de ton amour. Comme le dit ta parole, car j'ai l'assurance que ni la mort ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Épître aux Romains, chapitre 8, versets 38 et 39. Que ce soit là le dernier souvenir de mon cœur avant que le sommeil ne vienne. Ton amour m'entoure comme une muraille. Ton amour me protège comme un bouclier. Ton amour me couvre comme un manteau. Que tes promesses éternelles soient l'oreiller de mon âme, la couverture de mes pensées, l'abri de mon espérance. Père, que le jour nouveau qui se lève, encore invisible à mes yeux, soit la réponse de ta fidélité. Que demain je m'éveille avec le chant de tes louanges sur mes lèvres, avec la gratitude renouvelée dans mon sein, avec la certitude que, encore une fois, le Seigneur sera avec moi à chaque pas. Que la lumière de ta présence éclaire mon chemin, que la force de ton esprit me conduise, que la sagesse d'en haut guide mes décisions, que ton amour soit le sens de ma vie. Merci mon Dieu, car les afflictions d'aujourd'hui ne sont pas plus grandes que la victoire que tu as déjà préparée. Merci, car les larmes de la nuit sont des semences qui fleuriront en joie au matin. Psaume 30, verset 5. Merci, car ta promesse ne faillit point, car ton amour ne change pas, car ton soin ne s'épuise pas. Merci, car je suis à toi et car tu es à moi. Au nom de Jésus, le chef et le consommateur de ma foi, Épître aux Hébreux, chapitre 12, verset 2. Je prie, j'espère, je me confie. Amen. Seigneur mon Dieu, Père d'amour infini, mon refuge sûr, mon espérance inébranlable, me voici, encore une fois, dans le silence de la nuit, devant ta sainte présence, terminant ce moment de prière avec un cœur profondément soumis et rempli de gratitude. Le jour est passé, les sons du monde au dehors se sont tus, et moi, Seigneur, avant de fermer les yeux pour le repos, je veux t'offrir tout ce que j'ai vécu. Je veux consacrer devant toi chaque instant, chaque parole, chaque geste, chaque pensée qui ont fait partie de cette journée qui s'achève maintenant. Car je sais, Père bien-aimé, qu'aucun détail n'a échappé à ton regard attentif, que tout a été sous ton soin aimant depuis le lever du soleil jusqu'à ce moment où la nuit enveloppe la terre. Je te remercie, Seigneur, car une fois de plus ta fidélité s'est révélée. Je te remercie, car à chaque pas que j'ai fait, à chaque décision que j'ai prise, à chaque défi que j'ai affronté, tu étais avec moi. Je te remercie, car même dans les moments où je me suis senti seul, tu ne m'as jamais abandonné. Je te remercie pour les délivrances que je n'ai même pas vues, pour les dangers qui ont été écartés avant même de m'atteindre.
Je te remercie, Seigneur, car jusqu'ici tu m'as soutenu. Et même si je n'ai pas perçu ta main à chaque instant, maintenant, en regardant en arrière, je vois les traces de ton soin dans chaque détail. Père chéri, le jour qui est passé t'appartenait dès le commencement, et maintenant à sa fin, je le remets encore une fois entre tes mains. Reçois, Seigneur, cette offrande de vie, les réussites et les erreurs, les victoires et les chutes, les joies et les peines. Je te remets tout, car tout vient de toi, et tout doit revenir à toi. S'il y a eu des moments où j'ai agi avec sagesse, c'est par ta grâce. S'il y a eu des moments où j'ai fauté, je te prie de les utiliser pour m'enseigner, pour me façonner, pour me transformer. Car plus qu'un jour parfait, je te demande une vie transformée, un cœur qui apprend à t'aimer davantage à chaque nouvelle aurore. Seigneur, cette nuit, je consacre à toi non seulement ce que j'ai vécu, mais aussi ce que je suis. Je te consacre mon cœur, avec toutes ses intentions, tous ses désirs, toutes ses imperfections. Je te consacre mes pensées, afin qu'elles soient captives de ta vérité. Je te consacre mes paroles, afin qu'elles soient source de vie et non de destruction. Je te consacre mes mains pour qu'elles servent mon prochain, pour qu'elles soient un instrument de paix, de justice, d'amour. Je te consacre mes pieds pour qu'ils marchent vers toi, pour qu'ils ne dévient ni à droite ni à gauche. Je te consacre mes rêves, afin qu'ils soient alignés sur ton dessein. Je te consacre mes combats, afin que tu en tires victoire et témoignage. Père bien-aimé, cette nuit, je te supplie pour une transformation continue. Je ne veux pas me réveiller demain, étant le même que j'ai été aujourd'hui. Je ne veux pas passer mes jours à répéter les mêmes erreurs, à vivre dans les apparences, à tourner en rond. Je te prie, Seigneur, que ta grâce m'atteigne de telle manière que chaque nouveau jour soit un pas de plus vers ton cœur, un pas de plus loin de ce qui ne te plaît pas. Que ton Saint-Esprit poursuive l'œuvre qu'il a commencée en moi jusqu'à ce que Christ soit formé dans ma vie. Que je sois comme l'argile dans tes mains, prêt à être façonné, prêt à être brisé et refait autant de fois qu'il le faudra pour que ta gloire se manifeste en moi. Seigneur, que le jour que j'ai vécu serve d'école pour celui qui viendra, que j'apprenne de mes chutes, que je grandisse dans les épreuves, que je sois fortifié par les défis, que je me réjouisse des bénédictions, que je sache reconnaître ta main dans chaque détail de mon histoire, que je sois reconnaissant non seulement pour ce qui me fait sourire, mais aussi pour ce qui me fait pleurer, car je sais que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Romains 8, 28. Que je repose cette nuit avec la certitude que ma vie est entre tes mains, et qu'étant entre tes mains, je suis en sécurité. Père, je te remercie car je sais que tu ne te lasses pas de moi. Je sais que tu ne cesses de m'enseigner, de me guider, de me relever quand je tombe, de me pardonner quand je faute. Merci car ton amour est plus grand que mes faiblesses, car ta miséricorde se renouvelle chaque matin. Lamentation 3, 22 à 23. Car ton pardon est toujours à la portée de ceux qui te cherchent d'un cœur sincère. Merci car, même imparfait, je suis aimé d'un Dieu parfait. Merci car, bien que petit, je suis gardé par un Dieu si grand. Seigneur, en terminant cette prière nocturne, je déclare devant toi mon abandon total. Je déclare que je t'appartiens, que je dépends de toi, que je me confie en toi, que j'espère en toi. Je déclare que tu es mon Seigneur, mon Sauveur, mon berger, mon Père. Je déclare qu'il n'y en a pas d'autre en qui je veuille me réfugier, qu'il n'y en a pas d'autre que je veuille servir, qu'il n'y en a pas d'autre que je veuille aimer plus que toi. Que cette nuit, Père, soit comme un sceau sur mon âme, le sceau de ta paix, le sceau de ta présence, le sceau de ta promesse. Que je m'endorme en toi et que mon repos soit complet, que mes rêves soient tranquilles, que mes pensées soient gardées, que mon cœur soit réchauffé par la certitude de ton amour. Que les anges du Seigneur campent autour de cette maison, que nul trouble ne vienne voler le repos que tu as préparé pour moi. Et Seigneur, si demain vient et qu'un nouveau jour se lève, que je me réveille les yeux tournés vers les cieux, les genoux fléchis en prière,
les lèvres pleines de gratitude. Que je vive ce nouveau jour comme une nouvelle opportunité de t'honorer, de te servir, de t'aimer. Que je marche sur des chemins droits, que je dise des paroles qui édifient, que je pense des pensées qui glorifient ton nom. Que chaque acte soit le reflet de ton amour en moi. Père, en terminant cette prière, je déclare ma foi. Je crois en ton amour qui ne faillit jamais. Je crois en ta présence qui ne m'abandonne jamais. Je crois en ta promesse qui ne ment jamais. Je crois en ton soin qui ne cesse jamais. Je crois que je suis à toi et que rien ne pourra me séparer de ton amour. Romains 8, 38 à 39. Je crois que tu es avec moi aujourd'hui, tu seras avec moi demain et pour l'éternité. C'est pourquoi, Seigneur, je me repose maintenant. Je me repose dans tes bras. Je me repose sous ton soin. Je me repose dans ta paix. Que cette nuit soit un véritable repos. Que mon sommeil soit léger comme les ailes des anges. Que mon réveil soit plein d'espérance. Que ma vie, dans chaque détail, soit tienne. Et que tout ce que je suis et tout ce que j'ai serve à glorifier ton saint nom. Au nom de Jésus, le nom au-dessus de tout nom, je prie, je remets, je me confie. Amen. Je dors en paix, car le Seigneur veille sur moi. Et au matin, je serai renouvelé par ta grâce. Seigneur mon Dieu, Père de miséricorde et de compassion, en cette nuit sereine où le monde semble se taire devant ta grandeur, je demeure devant ton trône de grâce, le cœur brisé, l'âme sensible à ton appel, l'esprit profondément désireux d'intercéder, de crier, de supplier, non pas pour moi maintenant, mais pour tant de ceux qui ont besoin de ton secours, de tes soins, de ton amour. Car, Seigneur, tandis que je me prépare à reposer sous ta paix, je sais qu'il y a beaucoup de personnes qui n'arrivent pas à trouver le repos. Je sais qu'il y a des foyers où retentit le cri, où la douleur étreint, où l'espoir paraît lointain. Et pour eux, Seigneur, je fléchis les genoux en cette prière nocturne, car je sais que tu es le Dieu qui entend, le Dieu qui voit, le Dieu qui répond, le Dieu qui agit. Père bien-aimé, en cette nuit, j'élève ma voix pour ceux qui souffrent, pour les nécessiteux, pour ceux qui n'ont rien à manger, pour ceux qui n'ont pas de toit où se reposer, pour ceux qui n'ont pas de lit où étendre leur corps fatigué. Seigneur, ils sont nombreux, si nombreux, ceux qui affrontent maintenant le froid de la nuit sans abri, qui affrontent le vide de la faim sans pain, qui affrontent le poids de la solitude sans personne. Je te prie, ô Dieu de la provision, étends ta main sur eux, envoie le secours, remue les cœurs disposés à partager. Ouvre des portes là où il semble n'y avoir aucune issue. Fais pleuvoir sur eux ta bonté, comme la rosée qui descend du ciel et arrose la terre sèche. Seigneur, ton Fils nous a enseigné, car j'ai eu faim, et vous m'avez donné à manger. J'ai eu soif, et vous m'avez donné à boire. J'étais étranger, et vous m'avez recueilli. J'étais nu, et vous m'avez vêtu. J'étais malade, et vous m'avez visité. J'étais en prison, et vous êtes venus vers moi. Matthieu chapitre 25, versets 35 et 36. Que cette parole vivante soit l'élan qui pousse ton Église, qui pousse ton peuple, qui me pousse moi-même à être une réponse de prière pour ceux qui crient dans le silence de leur douleur. Que les nécessiteux trouvent dans ta grâce la provision pour cette nuit et pour chaque nouveau jour. Père bien-aimé, je t'invoque en cette heure pour les malades. Ils sont si nombreux, Seigneur, ceux dont les corps souffrent sur le lit de douleur, dont les forces s'épuisent face à la maladie, dont les yeux se remplissent de larmes devant l'angoisse du mal. Seigneur, tu es le Dieu qui guérit. Tu es le Dieu qui a pouvoir sur le corps et sur l'âme. Tu es le Dieu qui dit dans ta parole, « Je suis l'Éternel qui te guérit ». Exode chapitre 15, verset 26. Et c'est sur cette vérité que je m'appuie maintenant. Étends ta main, Seigneur, sur les malades. Touche de ta puissance là où la médecine ne parvient plus. Apporte la guérison là où les médecins ne voient plus de solution. Apporte le soulagement là où la douleur ne cesse pas. Apporte la consolation là où la peur et le désespoir veulent s'installer. Visite, Seigneur, les hôpitaux, les chambres sombres, les lits solitaires.
Que ton esprit soit comme un baume qui descend sur ceux qui souffrent. Que ton souffle soit la vie là où la mort semble rôder. Que tes anges portent l'espérance là où la fatigue a déjà pris place. Et si la guérison ne vient pas comme nous l'espérons, Seigneur, que vienne ta consolation, ta paix qui surpasse toute intelligence, ta force qui soutient jusqu'au dernier instant. Seigneur, en cette nuit j'intercède aussi pour les endeuillés. Ô Dieu, combien de cœurs pleurent en cette heure? Combien de foyers sont marqués par la douleur du départ? Combien de familles ont dû dire adieu à des êtres chers et essaient maintenant de faire face à l'absence, au vide, à la nostalgie? Père, tu connais la douleur que les mots ne peuvent décrire. Tu vois les larmes qui tombent dans le silence de la nuit. Tu comprends les gémissements de l'âme que nul n'entend. C'est pourquoi je te prie, Seigneur, viens avec ta consolation. Prends dans tes bras les endeuillés avec ton amour. Essuie les larmes de ta main. Soutiens ceux que la tristesse a presque fait tomber. Apporte la lumière là où tout paraît obscur. Apporte l'espérance là où le désespoir tente de s'installer. Que les endeuillés trouvent en toi le réconfort que le monde ne peut donner. Qu'ils ressentent tes soins, qu'ils perçoivent ton étreinte, qu'ils sachent qu'ils ne sont pas seuls. Comme le dit ta parole, heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés. Matthieu chapitre 5, verset 4. Que cette promesse s'accomplisse dans la vie de chacun d'eux en cette nuit. Que ton Saint-Esprit, le Consolateur, soit réel, soit présent, soit le soutien de chaque cœur brisé. Père bien-aimé, dans cette prière, j'intercède aussi pour ceux qui sont perdus. Perdus sur le chemin de la vie, perdus dans leurs choix, perdus dans les vices, perdus dans les illusions du monde. Seigneur, ils sont si nombreux. Ceux qui marchent sans direction, qui cherchent sans trouver, qui essaient de combler le vide du cœur avec ce qui ne rassasie pas. Il y a tant de ceux qui se sont éloignés de toi, qui ont oublié ton amour, qui ont fermé l'oreille à ta voix. Et en cette nuit, Père, je crie pour ces âmes. Ramène l'enfant prodigue. Réveille ceux qui dorment. Sauve ceux qui se noient dans les eaux de la perdition. Que la lumière de ton évangile brille dans les ténèbres et les ramène à la maison. Seigneur, ta parole nous dit qu'il y a de la joie dans le ciel pour un seul pécheur qui se repent. Luc chapitre 15, verset 7. Et je te prie, que cette nuit, il y ait de la joie au ciel. Que des vies soient atteintes par ton amour. Que des cœurs endurcis soient brisés. Que des yeux aveuglés soient ouverts. Que ceux qui sont enchaînés dans des liens spirituels soient libérés. Que ceux qui marchent dans les ténèbres trouvent le chemin du salut. Que les âmes perdues soient trouvées par le berger qui donne sa vie pour les brebis. Jean chapitre 10, verset 11. Père, que ta paix ne reste pas seulement entre ces murs. Que ta paix atteigne les foyers alentours, qu'elle déborde comme un fleuve et touche maison après maison, famille après famille, vie après vie. Que cette nuit, dans chaque rue, dans chaque quartier, dans chaque ville, ton esprit souffle sur les foyers. Que les tensions s'apaisent, que les conflits se taisent, que les cris s'arrêtent, que l'amour l'emporte. Que ta paix soit comme un bouclier autour de ceux qui dorment. Que les anges du Seigneur gardent les portes. Que les anges du Seigneur veillent aux fenêtres. Que les anges du Seigneur campent autour des familles. Ô Dieu, pousse ton peuple à la compassion. Que ma prière ne soit pas seulement des mots, mais qu'elle engendre en moi et en beaucoup d'autres un cœur disposé à agir. Que je sois une réponse aux douleurs du monde. Que je tende la main à celui qui est tombé. Que j'apporte le pain à l'affamé. Que je dise un mot d'espérance aux désespérés. Que je sois un instrument de guérison et de paix. Que je vive l'évangile que je prie. Que je pratique l'amour que je prêche. Que je témoigne de la grâce que je reçois. Seigneur, je te demande, réveille tes enfants cette nuit pour intercéder pour ceux qui souffrent, pour ceux qui pleurent, pour ceux qui se perdent. Que ton esprit nous dérange, nous remue, nous pousse à aimer par des actes, par des gestes, par le don de soi. Que le feu de ton amour consume notre égoïsme, nous libère de l'indifférence, nous amène à être le sel et la lumière là où il y a des ténèbres. Père,
Je me repose cette nuit dans la certitude que tu entends la prière qui monte comme un encens devant toi. Et pendant que je dors, je sais que tu agis, que tu visites les malades, les nécessiteux, les endeuillés, les perdus. Je sais que tu envoies des anges, que tu ouvres des portes, que tu brises des chaînes, que tu renouvelles l'espérance. Je sais que tu es un Dieu présent, un Dieu qui agit, un Dieu fidèle. C'est pourquoi, Seigneur, je te rends grâce, car je sais que ta main n'est pas trop courte pour sauver, ni ton oreille trop dure pour entendre. Ésaïe chapitre 59, verset 1. Je sais que ton amour s'étend sur tous. Je sais que ta grâce atteint les extrémités de la terre. Je sais que ton nom sera exalté parmi les nations. Au nom de Jésus, le nom au-dessus de tout nom, je prie, j'intercède, je remets chaque vie entre tes mains. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père glorieux et saint, en cette nuit où le ciel se pare d'étoiles comme d'un manteau brodé par tes mains, je reste devant toi en prière. Mon cœur se répand en louange, mon esprit se prosterne en adoration, mon âme se réjouit en contemplant ta grandeur reflétée dans la paix qui repose sur la création. Le jour s'est achevé, Seigneur, et maintenant, dans le silence de la nuit, je veux t'exalter pour tout ce que tu as fait, pour tout ce que tu as permis que je vive, pour tout ce que mes yeux ont contemplé et que mon cœur a ressenti. Je veux que cette prière nocturne soit un chant doux qui monte vers ton trône comme un parfum agréable, une louange sincère qui reconnaît ta bonté dans chaque détail de mon existence. Ô Dieu, comment ne pas te louer en me souvenant des œuvres de tes mains en ce jour qui s'achève? Comment ne pas m'émouvoir devant les petites et grandes manifestations de ton amour qui m'ont entouré depuis le réveil jusqu'à cet instant où la nuit s'étend sur la terre? Comment ne pas glorifier ton nom, Seigneur, en réalisant combien tu as été présent en tout? Ta parole dit: les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue annonce l'œuvre de ses mains. Psaume 19, 1. Et en cette nuit, je m'unis au cœur de la création pour dire: tu es grand, Seigneur. Merveilleuses sont tes œuvres, insondables sont tes voies. Père bien-aimé, je te loue, parce qu'en ouvrant les yeux ce matin, ton soleil brillait déjà, accomplissant un jour de plus la mission que tu lui as confiée. Illuminer la terre, réchauffer les champs, réjouir les cœurs. Je te loue parce que l'air que j'ai respiré était ton souffle de vie, renouvelant en moi le don de l'existence. Je te loue parce que mes yeux ont pu contempler les couleurs de l'aurore, le ciel peint par ton art, le vert des arbres qui s'élèvent comme des mains levées en adoration. Je te loue parce que mes oreilles ont entendu le chant des oiseaux, la mélodie douce qui résonne comme un hymne de gratitude pour la vie que tu soutiens. Seigneur, chaque petit miracle du jour fut un signe de ta présence. La nourriture sur la table, fruit de la terre que tu as créée et du travail que tu as béni. L'eau qui a apaisé la soif, pure et rafraîchissante, comme ta grâce qui rassasie l'âme. L'étreinte que j'ai reçue, le sourire que j'ai croisé, la parole amicale que j'ai entendue, tout cela était le reflet de ton amour qui se manifeste dans les gestes simples. Père, comme il est bon de percevoir que tu es dans chaque détail, que tu te révèles dans les choses les plus ordinaires, que tu rends l'ordinaire extraordinaire. Je te loue, Seigneur, parce qu'en ce jour, j'ai vu ta main agir dans des choses que des yeux distraits auraient pu appeler coïncidence, mais que mon cœur sait être providence. La protection sur la route, la solution inattendue à un problème, la rencontre avec un être cher, la force qui est apparue quand je pensais ne plus pouvoir avancer. Tout cela, c'était toi, Père. C'était ton soin, c'était ta bonté, c'était ta sollicitude pour moi. C'est pourquoi je te glorifie cette nuit, parce que tu es un Dieu présent, un Dieu attentif, un Dieu qui marche avec nous. Seigneur, ma louange s'élève maintenant pour ce que bien souvent je n'ai même pas vu, mais que je sais que tu as accompli, pour les dangers dont tu m'as protégé sans que je m'en rende compte, pour les tentations dont tu m'as délivré, pour les pièges de l'ennemi que tu as détruits avant qu'ils ne m'atteignent, pour les anges que tu as envoyés en ma faveur, pour les batailles que tu as gagnées en silence pendant que je vivais ma journée. Ô Dieu, comme tu es bon, comme tu es fidèle, comme tu es digne de toute ma louange.
Je te glorifie, Seigneur, pour la beauté de ta création qui repose maintenant sous le ciel étoilé. En regardant par la fenêtre cette nuit, en contemplant l'immensité du firmament parsemé d'étoiles, mon cœur est rempli de révérence et de gratitude. Car je vois dans les étoiles ta grandeur, dans la clarté de la lune, ta tendresse, dans le vent doux de la nuit, ton esprit qui passe et nous enveloppe de paix. Tu es le Dieu qui mesure les eaux dans le creux de sa main, qui marque le ciel de l'étendue de ses doigts, qui compte les étoiles et donne à chacune un nom. Ésaïe 40, 12, Psaume 147, 4. Comment ne pas t'adorer, Seigneur? Comment ne pas me prosterner devant toi, Créateur de tout ce qui existe? Je te loue parce qu'au long de ce jour, les signes de ton royaume étaient partout, le bien accompli en silence, la bonté répandue sans bruit, la compassion qui a touché des cœurs, le pardon qui a été accordé, l'amour qui s'est exprimé par des gestes discrets. Tout cela, Seigneur, est l'œuvre de ton esprit qui agite en nous et à travers nous. Et je t'exalte, Père, parce que tu continues d'agir dans le monde, parce que ton royaume progresse, parce que ta lumière brille encore dans les ténèbres, parce que ta grâce continue de transformer des vies. Seigneur, cette nuit je te glorifie, parce que tu es le Dieu qui ne faillit pas. Le Dieu qui a commencé une bonne œuvre et qui l'achèvera. Philippiens 1, 6. Le Dieu qui est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Hébreux 13, 8. Le Dieu qui gouverne les cieux et la terre avec justice et miséricorde. Le Dieu qui prend soin des détails de la création et des secrets du cœur. Le Dieu qui soutient l'univers par la parole de sa puissance, Hébreux 1, 3, et qui, en même temps, incline l'oreille pour écouter la prière de ses enfants. Je te loue, Seigneur, parce que même au milieu des luttes de ce jour, tu as été ma force. Même devant les défis, tu as été mon soutien. Même lorsque les circonstances voulaient voler ma paix, tu m'as rappelé que tu es mon rocher, mon bouclier, mon refuge. Je te glorifie parce que dans chaque larme, tu étais là. Dans chaque sourire, tu étais la raison. Dans chaque silence, tu étais la présence qui apaisait. Ô Dieu, comme il est bon de t'adorer cette nuit. Comme il est bon de reconnaître que sans toi je ne suis rien. Que sans toi le jour aurait été vide. Que sans toi la vie perd son sens. Je t'exalte parce que tu es la source de tout bien. Parce que tout ce que j'ai et tout ce que je suis vient de tes mains. Je te glorifie parce que ta fidélité est plus grande que mes failles. Parce que ta miséricorde est plus grande que mes erreurs. Parce que ton amour est plus grand que mes limites. Que cette louange, Seigneur, monte vers ton trône comme un chant pur, comme un hymne de gratitude, comme une offrande d'amour. Que les anges apportent devant toi mon adoration. Que les cieux fassent écho à cette louange. Que la terre se joigne à moi pour dire « Le Seigneur est grand et très digne de louange ». Psaume 145, 3. Père, cette nuit je ne veux pas seulement te remercier pour ce que j'ai reçu, mais te glorifier pour ce que tu es. Parce que tu es le Dieu qui règne, tu es le Dieu qui vit, tu es le Dieu qui est lumière, qui est vie, qui est amour. Tu es le Dieu saint, le Dieu juste, le Dieu parfait. Tu es le Dieu qui mérite tout mon être, toute ma louange, tout mon abandon. Je t'exalte, Seigneur, parce que tu es le Dieu des petites choses et des grands miracles, le Dieu qui est dans le détail et dans l'immensité, le Dieu qui se révèle dans le murmure du vent et dans le tonnerre, le Dieu qui parle dans la brise légère et dans la tempête, le Dieu qui est dans l'autel et aussi dans la chambre secrète, dans le temple et aussi dans la maison. Cette nuit, Père, je te loue parce que tu es un Dieu présent. Tu n'es pas un Dieu lointain, indifférent à ce que tu as créé. Tu es le Dieu qui se soucie, qui s'approche, qui nous entoure d'amour. Et c'est pourquoi je me prosterne devant toi et je te rends gloire. Parce que tu es avec moi, tu es avec nous, tu es au milieu de ton peuple. Que ma louange, Seigneur, continue même quand le sommeil viendra. Que mon esprit t'adore même pendant le repos. Que mes rêves soient des chants de gratitude. Que ma vie, au réveil, soit un hymne vivant qui exalte ton nom. Que chaque parole, chaque geste, chaque pensée du nouveau jour qui approche soit un acte de louange au Dieu qui est digne, au Dieu qui est saint, au Dieu qui est éternel,
Au nom de Jésus, je prie, je loue, je t'exalte. Amen. Seigneur mon Dieu, Père de grâce infinie et d'amour éternel, me voici de nouveau devant ta présence en cette nuit, tandis que le monde se repose et que le silence couvre la terre comme un manteau. Mon cœur demeure prosterné devant ton trône, l'âme ouverte, les yeux de l'esprit fixés sur toi, Seigneur, car je sais que de toi vient mon secours, de toi vient ma force, de toi vient tout ce dont j'ai besoin pour avancer. En cette prière nocturne, après t'avoir loué, adoré, après avoir reconnu tes œuvres, je viens maintenant te supplier pour ce dont mon cœur a tant besoin. Un renforcement spirituel et émotionnel pour affronter le nouveau jour qui va bientôt se lever. Car, Père, sans toi je ne peux rien, sans ta grâce je n'avance pas, sans ta présence je me perds en chemin. Seigneur, le jour qui s'est écoulé a apporté ses combats, et celui qui vient apportera certainement les siens. Mais cette nuit je choisis de ne pas craindre, car tu es avec moi. Et pourtant je reconnais, je suis faible, je suis limité, je suis humain. Les forces s'épuisent, le courage vacille, le cœur parfois s'effraie devant les tempêtes qui se dessinent à l'horizon. C'est pourquoi, Père, je te crie, renouvelle mes forces. Donne-moi, Seigneur, la vigueur qui vient d'en haut. Que ton Saint-Esprit soit le vent qui me pousse en avant, le souffle qui gonfle les voiles du bateau de ma vie, le feu qui réchauffe le cœur quand le froid de la désillusion tente de s'y installer. Seigneur, je te demande, répands sur moi ta grâce, afin que le nouveau jour ne me trouve pas faible, mais fortifié en toi. Que je me lève demain les pieds fermement posés sur le rocher, le cœur assuré dans ton amour, l'esprit renouvelé par ta vérité. Que les premières heures du nouvel aube me trouvent revêtu de l'armure de Dieu, prêt pour les combats, prêt pour les victoires, confiant dans ta promesse. Comme le dit ta parole, fortifiez-vous dans le Seigneur et dans la force de sa puissance. Éphésiens 6:10. Que cela soit ma réalité, Père. Que je sois fortifié non par ce que je suis, mais par ce que tu es en moi. Père bien-aimé, les défis de demain sont nombreux et parfois ils effraient mon cœur. Les décisions que je devrais prendre, les chemins que je devrais choisir, les obstacles que je devrais affronter, les géants qui se dresseront devant moi. Mais cette nuit je te demande, prépare-moi, Seigneur. Donne-moi la sagesse pour discerner, donne-moi le courage d'agir, donne-moi la douceur pour répondre, donne-moi la fermeté pour résister. Que rien ne m'éloigne de ton dessein, que rien ne me vole la paix que tu me donnes cette nuit, que rien ne me fasse douter de ton soin tout au long du jour à venir. Seigneur, je te supplie, fortifie ma foi afin que je ne sois pas ébranlé par les mauvaises nouvelles, que je ne me perde pas dans les vents contraires, que je ne me décourage pas en chemin. Que ma confiance en toi soit comme une ancre ferme pour l'âme, Hébreux 6:19, qui me tient quand les eaux tentent de m'emporter, qui me garde dans le lieu sûr de ta volonté. Que je ne permette pas aux pensées de peur, de doute, d'insécurité de faire leur demeure en moi. Que ta parole soit la voix la plus forte en moi, que ta vérité soit la lumière qui dissipe les ombres de l'incertitude. Père, je sais que les combats ne cessent pas, que les jours mauvais viendront, que l'ennemi essaiera de lancer ses flèches. Mais je sais aussi qu'en toi, je suis plus que vainqueur. Romains 8:37. C'est pourquoi je te demande, revêt-moi, Seigneur, de l'armure de la foi, du bouclier de ta parole, du casque du salut, de l'épée de l'esprit. Éphésiens 6:13-17. Que je sois prêt à résister au mal, à affronter les géants, à renverser les murailles, à rester ferme jusqu'au bout. Seigneur, fortifie aussi mon cœur pour que je sois capable d'aimer quand le monde tente de l'endurcir, que je sois capable de pardonner quand l'amertume veut habiter en moi, que je sois capable de servir quand la fatigue veut me paralyser, que je sois capable de tendre la main quand l'égoïsme veut la refermer. Que ton amour soit en moi la force qui me meut, qui m'entraîne, qui transforme. Père, je te demande que le nouveau jour soit un champ où je pourrai semer le bien, que les paroles de ma bouche soient des paroles de vie, que les gestes de mes mains soient des gestes de paix, que les pas que je ferai soient des pas de justice, que je sois, là où je me trouve,
un reflet de ta lumière, un témoignage de ton amour, un instrument de ta grâce. Fortifie-moi pour que je ne me lasse pas de faire le bien, Galates 6:9, pour que je ne renonce pas en chemin, pour que je persévère jusqu'à voir le fruit de ce que j'ai semé. Seigneur, renouvelle aussi mes émotions. Combien de fois le découragement tente de s'installer? Combien de fois la fatigue de l'âme pèse plus que celle du corps? Combien de fois la tristesse veut habiter là où il ne devrait y avoir que de la gratitude? C'est pourquoi cette nuit, je te supplie, viens avec ton baume, Seigneur. Viens avec ton toucher qui guérit, qui console, qui fortifie. Que ton esprit soit l'huile de joie au lieu de la tristesse. Ésaïe 61:3. Que ta présence soit la source de ma paix, le motif de mon espérance, la raison de mon courage. Père, je te demande que mon esprit soit renouvelé par ta parole, que je me souvienne, tout au long du nouveau jour, de tes promesses, de tes vérités, de ton amour, que je garde dans mon cœur ce que tu as déjà dit, que je n'oublie pas ce que tu as déjà fait, que je ne doute pas de ce que tu feras encore. Que les mensonges de l'ennemi ne trouvent pas de place en moi. Que les voix du monde ne soient pas plus fortes que ta voix. Que les peurs de mon cœur soient vaincues par la certitude que tu es avec moi, que tu marches devant, que tu combats pour moi. Seigneur, fortifie ma disposition pour le nouveau jour. Que je me réveille avec un zèle renouvelé, avec une intention ferme, avec un cœur brûlant du désir de vivre pour ta gloire. Que je ne sois pas vaincu par la paresse, par le découragement, par l'apathie. Que chaque matin soit pour moi un appel à servir, à aimer, à travailler, à témoigner. Que j'entende ta voix dire « Lève-toi et marche » Jean 5:8. Et que je me lève, que je marche, que je vive ce que tu as préparé pour moi. Père, je sais que le nouveau jour apportera des défis, mais je sais aussi que ta grâce me suffira. 2 Corinthiens 12:9. Que je m'en souvienne lorsque les forces manqueront. Que je m'en souvienne lorsque les portes sembleront fermées. Que je m'en souvienne lorsque les géants se lèveront. Que je me souvienne, je ne suis pas seul. Tu es avec moi. Tu es mon berger, et je ne manquerai de rien. Psaume 23:1. Tu es ma force et mon cantique. Tu es le Dieu qui me soutient. Seigneur, cette nuit je te demande, prépare mon cœur pour le nouveau jour, comme le laboureur prépare le sol pour la bonne semence. Arrache ce qui est mauvais, Seigneur. Brise la terre dure de l'incrédulité. Retire les pierres de la peur, les ronces de l'amertume, les racines du péché. Que mon cœur soit une bonne terre où ta parole pourra porter du fruit, où ton dessein pourra fleurir, où ton règne pourra se manifester. Que demain, en ouvrant les yeux, j'ouvre aussi mon cœur au nouveau de Dieu. Que je ne vive pas le nouveau jour enchaîné au passé, prisonnier des douleurs d'hier, esclave des erreurs d'avant. Que je vive le nouveau jour comme celui qui croit que chaque matin les bontés du Seigneur se renouvellent. Lamentations 3:22-23. Que je crois que tu fais toutes choses nouvelles. Apocalypse 21:5. Que je me lève les yeux fixés sur toi, les pieds fermes dans ta vérité, les mains tendues pour bénir. Merci, Seigneur, car je sais que tu entends ma prière. Merci car je sais que tu prépares déjà le lendemain. Merci car je sais que tu marches devant, aplanissant les chemins, ouvrant les portes, renversant les murailles, déversant grâce sur grâce. Merci car le nouveau jour sera une nouvelle opportunité de te servir, de t'honorer, de t'aimer. Au nom de Jésus, mon Sauveur, mon Seigneur, mon exemple de courage, je prie, je supplie, je me confie. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père de bonté, mon refuge et mon repos, en cette nuit profonde où le monde déjà se tait sous le manteau sombre du ciel et où la création se livre au silence du repos, je reste devant toi, en prière. Je viens, Seigneur, avec un cœur encore plus soumis, avec une âme ouverte, avec un esprit assoiffé de ton soulagement, car je sais que tu es le Dieu qui accueille, qui écoute, qui répond, qui visite ton enfant dans le secret et qui l'enveloppe d'amour. Dans cette partie de ma prière, Père, je ne viens pas te demander de grandes œuvres ni des victoires, mais quelque chose dont j'ai tant besoin et que je ne peux trouver qu'en toi.
la sérénité de l'âme, le véritable repos du corps et la paix profonde de l'esprit. Père bien-aimé, la journée fut longue. Les pensées ont couru vite comme le vent sur les champs. Les sentiments ont parfois été comme des vagues qui se brisent contre les rochers de mon intérieur. Les combats invisibles menés en moi ont consommé des forces que je ne savais même pas posséder. Et maintenant, à la fin de tout, au tomber de la nuit, je te demande, accorde-moi, Seigneur, ton repos, que je puisse reposer sous l'abri de tes ailes, comme celui qui trouve dans tes bras le seul lieu sûr où l'âme s'apaise. Ta parole me dit, Seigneur, je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, me fais vivre en sécurité. Psaume 4, 8. Et c'est dans cette promesse que je place mon espérance cette nuit. Je veux, Père, plus que simplement fermer les yeux et m'endormir. Je veux reposer en toi. Que mon repos soit plus que physique. Qu'il soit un repos pour l'âme fatiguée, pour les émotions épuisées, pour les pensées inquiètes. Que tu sois le lit où mon esprit s'apaise, l'oreiller où mon cœur se repose, la couverture qui enveloppe mon esprit de paix. Seigneur, accorde-moi la sérénité cette nuit. Que le tourbillon des pensées s'apaise maintenant. Que les voix des soucis se taisent. Que les questions sans réponse soient confiées à tes soins. Que ce que je n'ai pas pu résoudre aujourd'hui soit déposé entre tes mains. Car je sais que tu continues à agir pendant que je dors. Comme le dit ta parole. En vain vous vous levez de bon matin, vous vous couchez tard, et vous mangez le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Psaume 127, 2. Je veux, Père, vivre cette vérité. Je veux avoir confiance au point de me reposer. Je veux croire au point d'apaiser mon être. Je veux que tu sois Dieu dans ma nuit, comme tu l'as été dans ma journée. Seigneur, le corps réclame le repos, et je te prie, accorde-moi un sommeil réparateur. Que le sommeil de cette nuit soit profond, léger, renouvelant. Que la fatigue physique trouve en toi son soulagement. Que les muscles fatigués soient revigorés par le sommeil que tu donnes. Que le rythme du cœur se calme. Que la respiration devienne paisible. Que chaque cellule de mon corps ressente le toucher de ta paix. Que le nouveau jour me trouve restauré, avec une force renouvelée, avec une santé raffermie, avec l'énergie pour accomplir le dessein que tu as pour moi. Mais par-dessus tout, Seigneur, je t'en supplie, donne-moi la paix dans l'esprit, que aucune ombre de la nuit n'effraie mon âme, que aucune peur ne s'approche, que aucune pensée d'inquiétude ne trouve demeure en moi, que ton Saint-Esprit soit le gardien de mes rêves, le veilleur de mon âme, le bouclier qui protège mon cœur pendant que je dors. Que ton amour m'enveloppe comme une étreinte silencieuse qui me soutient jusqu'à l'aube. Père chéri, que mes derniers mots avant le sommeil soient des mots de gratitude et non de plainte. Que mes dernières pensées soient de louange et non de murmures. Que mon dernier souffle conscient cette nuit soit un acte d'abandon. Je te remets ce que j'ai été, ce que je suis, ce que je désire être. Je te remets ce qui me réjouit et ce qui m'attriste. Je te remets les rêves et les douleurs. Je te remets le jour passé et le jour à venir. Car tout est à toi, car tout dépend de toi, car c'est seulement en toi que je peux vraiment me reposer. Seigneur, aide-moi à rejeter sur toi toute mon inquiétude, car tu prends soin de moi. Première épître de Pierre 5, 7. Aide-moi à déposer à tes pieds les fardeaux que j'insiste à porter seul. Aide-moi à avoir confiance en ton amour qui ne faillit jamais, en ta fidélité qui ne change pas, en ta bonté qui n'a pas de fin. Que mon esprit trouve refuge en toi cette nuit, que mes pensées soient captives de ta paix, que mon cœur batte au rythme de ta grâce. Père, je sais qu'il y a beaucoup de gens qui, en cette heure, ne peuvent pas dormir. Il y en a qui sont dans les hôpitaux, dans des veilles silencieuses de douleur. Il y en a qui sont dans des foyers où la paix n'habite pas encore. Il y en a qui luttent contre leur propre peur dans la solitude de la nuit. Pour eux aussi, Seigneur, je prie, que ton esprit visite chacun, que ta paix, qui dépasse toute intelligence, remplisse chaque chambre, chaque lit, chaque âme affligée. Que ton amour soit baume là où il y a blessure, lumière là où il y a ténèbres, refuge là où il y a solitude. Seigneur, cette nuit je me prosterne devant toi dans la révérence et l'humilité. Je reconnais
Tu es le Dieu qui a créé les cieux et la terre, mais qui se penche pour écouter le cri de tes enfants. Tu es le Dieu qui soutient l'univers par sa parole, mais qui prend soin de mon repos. Tu es le Dieu qui donne des ordres aux étoiles, et qui les appelle chacune par son nom, mais qui veille sur mon sommeil comme un père aimant veille sur son enfant. Comment ne pas t'adorer, Seigneur? Comment ne pas avoir confiance en toi? Comment ne pas te remettre ce que j'ai, ce que je suis, ce que j'espère? Que la nuit, Seigneur, soit pour moi et pour tous ceux qui te cherchent un temps de guérison, de restauration, de renouveau. Que le nouveau jour se lève en portant avec lui le parfum de ta présence, la force de ta joie, la certitude de ta sollicitude. Que je m'éveille en me souvenant que tu étais avec moi pendant la nuit, que tu as gardé mes pas invisibles, que tu as parlé à mon cœur dans le silence. Merci, Père, car je sais que ta promesse est fidèle. Je sais que tu donnes le repos à tes bien-aimés. Je sais que ton esprit est avec moi maintenant, et qu'il sera avec moi lorsque mes yeux se fermeront. Je sais que ton amour m'accompagne dans la veille de la nuit, et qu'il me réveillera à un nouveau jour. Au nom de Jésus, le Seigneur du repos, je prie, je remets, je me confie. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père d'amour et de fidélité, en cette nuit où le monde s'apaise sous le voile sombre du firmament et où les derniers sons du jour s'éteignent pour laisser place au silence du repos, je demeure en ta présence, Seigneur, dans cette prière qui se prolonge comme un dialogue intime, un cri respectueux, un chant murmuré de mon âme à ton cœur. Je suis arrivé jusqu'ici avec gratitude, avec confession, avec intercession, avec louange et supplication. Maintenant, Père, en terminant ce moment de dévotion, je veux réaffirmer devant toi, de tout mon être, mon espérance dans tes promesses, ma confiance en ton soin, mon dessein le plus profond de vivre pour ta gloire, aujourd'hui, demain et tous les jours de ma vie. Seigneur, en regardant en arrière vers le jour passé et en regardant en avant vers le jour nouveau qui s'approche, mon cœur s'appuie sur tes paroles qui ne changent pas, sur tes promesses qui ne faillissent pas, sur ton amour qui ne s'épuise pas. Car tu es le Dieu qui veille sur moi, le Dieu qui me garde pendant mon sommeil, le Dieu qui prépare demain avant même que le soleil ne se lève à l'horizon. Et c'est pourquoi, Père, je me couche cette nuit dans la plus sereine des confiances, car je sais que le Seigneur est mon berger et que je ne manquerai de rien. Psaume 23, 1. Je sais que le Seigneur est mon refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Psaume 91, 2. Je sais que le Seigneur est mon bouclier, ma lumière, mon salut. Psaume 27, 1. Ô Dieu, combien de fois le cœur humain est-il tenté de craindre demain, de s'inquiéter de ce qui viendra, de se perdre dans les suppositions de l'esprit, de se fatiguer des préoccupations avant même que le jour ne se lève. Mais cette nuit, je veux te remettre toutes les pensées concernant ce qui est à venir. Je veux déposer devant ton trône chaque détail du jour nouveau, chaque décision que j'aurai à prendre, chaque chemin que j'aurai à suivre. Car je sais que tu marches devant moi, car je sais que tu redresses les sentiers tortueux, car je sais que tu répands ta grâce et ta faveur sur ceux qui te cherchent. Seigneur, je réaffirme cette nuit mon espérance dans tes promesses. Car tu as dit que tu ne me délaisserais jamais, que tu ne m'abandonnerais jamais. Hébreux 13, 5. Car tu as promis d'être avec moi tous les jours jusqu'à la fin des siècles. Matthieu 28, 20. Car tu as assuré que tes projets pour moi sont des projets de paix et non de malheur, afin de me donner un avenir et une espérance. Jérémie 29, 11. Car ta parole affirme que ceux qui espèrent en le Seigneur renouvellent leur force, qu'ils s'élèvent avec des ailes comme des aigles, qu'ils courent et ne se lassent pas, qu'ils marchent et ne se fatiguent pas. Ésaïe 40, 31. Et c'est pourquoi, Père, même si le jour nouveau apporte des combats, même si des géants se dressent sur ma route, même si des vents contraires se lèvent, je choisis de te faire confiance. Je te fais confiance parce que le Seigneur est fidèle. Je te fais confiance parce que le Seigneur est bon. Je te fais confiance parce que le Seigneur m'a aimé le premier, m'a appelé par mon nom, m'a mis à part pour lui, m'a racheté par le sang précieux de l'agneau.
Je te fais confiance parce que jusqu'ici le Seigneur m'a aidé, et je sais que le même Dieu qui m'a soutenu jusqu'à aujourd'hui me soutiendra demain et toujours. Père bien-aimé, je réaffirme cette nuit mon dessein de vivre pour ta gloire. Que le jour nouveau soit une nouvelle occasion de te servir, de t'honorer, de t'exalter par mes pensées, par mes paroles, par mes gestes, par mes choix. Que le premier souffle du matin soit un acte de louange. Que le premier regard soit tourné vers les hauteurs en signe de gratitude. Que le premier pas soit dirigé vers toi. Que le jour nouveau soit une toile blanche sur laquelle tu puisses dessiner ta volonté et où moi, avec obéissance et amour, je participe à l'œuvre que tu accomplis en moi et à travers moi. Que je vive pour ta gloire, Seigneur, dans le secret comme en public, dans le petit comme dans le grand, dans l'ordinaire comme dans l'extraordinaire. Que mon travail soit pour toi, que mon repos soit pour toi, que mon sourire soit pour toi, que mon service au prochain soit pour toi, que je sois sel et lumière là où tu me places, que je sois voix qui proclame ta vérité, que je sois des mains qui bénissent, que je sois des pieds qui marchent sur le chemin étroit qui mène à la vie. Ô Dieu, cette nuit je te supplie, que ton Saint-Esprit me visite maintenant, en cet instant où l'âme s'apaise et où le corps se prépare au sommeil. Que ton esprit m'enveloppe comme un manteau de paix, comme un baume qui soulage, comme un souffle qui renouvelle. Viens, Esprit Saint, et scelle ce moment de prière. Viens et couvre mon être de ta présence. Viens et répands sur moi ton repos. Viens et campe autour de ma maison, garde mon sommeil, protège mes rêves, conduis mon repos. Esprit Saint, prends le contrôle de mon esprit, qu'aucune pensée d'inquiétude ne s'élève, qu'aucune flèche de l'ennemi ne trouve d'ouverture, qu'aucun mensonge ne trouve de place, que mon esprit soit captif de ta vérité, de ta paix, de ton amour. Conduis, Esprit de Dieu, mon esprit, au lieu de repos. Que je m'endorme en sentant ton étreinte. Que je dorme comme celui qui fait pleinement confiance au Père qui veille sur ses enfants. Et quand le jour nouveau se lèvera, Esprit Saint, que tu sois ma première pensée, ma première parole, mon premier désir. Conduis mon réveil, conduis mes pas, conduis mes choix. Remplis-moi de toi, afin que je vive dans la puissance de ta présence. Que ton feu brûle dans mon cœur, que ta lumière éclaire mon chemin, que ta voix soit celle que j'entends au-dessus de toutes les autres. Esprit Saint, bénis mon repos. Que le sommeil soit léger et profond, que les rêves soient purs et sereins, que la nuit soit un temps de guérison et de renouvellement, que le corps se restaure, que l'esprit s'apaise, que le cœur se fortifie. Et lorsque les premiers rayons du soleil toucheront la terre, que je me lève comme quelqu'un qui a été renouvelé par toi, que je me lève avec courage, avec zèle, avec gratitude, avec un but. Seigneur mon Dieu, je termine cette prière en réaffirmant: le Seigneur est mon Dieu, le Seigneur est mon espérance, le Seigneur est mon rocher, le Seigneur est mon chant, le Seigneur est mon repos, le Seigneur est mon tout. Que le jour nouveau qui s'annonce soit entièrement à toi, comme l'a été le jour qui s'achève. Que ma vie soit une louange continue à ton nom. Que mon histoire soit écrite par tes mains. Que ma voix proclame tes merveilles. Que mes jours soient vécus dans la lumière de ta présence. Merci, Père, pour cette nuit. Merci pour ce temps de prière. Merci car je sais que tu as entendu chaque parole, chaque supplication, chaque silence de mon cœur. Merci car tu es déjà à l'œuvre. Tu prépares déjà demain. Tu répands déjà ta grâce sur moi. Au nom de Jésus, mon Seigneur, mon Sauveur, mon Roi, je prie, je remets, je me repose, je fais confiance. Amen.